Swastiastu, ngiring riki nggih. Niki kapalé jagi berangkat ané riki nggih. Nika ten berangkat nggih. Sami riki, riki. Ampunang ngejong-ngejong nika, mangda tinglas napi disampaikan paruman nggih. Riki, riki sami para yowana dané kelian banjar riki, mangda becik ya. Ampun bab berangkat ampun kapal riki nggih. Sadurung kakawitan niki, niki parumané titiang kadi purun ja puniki macap amatra indik klian-klian banjar adat sané sampun prasida rauh nggih. Niki menawita dané punika nénten nyarengin ngamiletin indik ogoh-ogoh, menawi punika ngawinang taluning tiang madué klian banjar adat ancak puniki nénten ngirim, napi wasta nénten ngirim ogoh-ogoh para yowana niki rauh dané. Klian banjar adat Bancak, klian banjar adat Purna Sangsit, klian banjar adat Daun Munduk, malih klian banjar adat ring dija nika? Badung, oh ya, Kadék. Anyar papat nggih. Duaning niki sané undang titiang puniki makasami. Alas Arum énten nggih? Oh, inggih. Yadiastun asapunika, indik paruman pacang kakawitin. Sadurunge ngiring mapinunas ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, pamekas ring Ida Betara Betari driki, dumugi pamargi paruman puniki labda karya sida sidaning don malarapan antuk pangastungkara umat. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Anuwadrah Kertau Yanto Wiswatah, dumugi manah-manah sané ning sané rauh ring jagat prasida nunggil tetujon nunggil pikayunan. Inggih. Indik dudonan acara sané pacang kamargiang ring parumané mangkin puniki, kapertama pamungkah saking titiang puniki panyarikan désa. Kaping kalih sambrama wacana saking dané kelian Désa Adat Bungkulan. Ping tiga, penegasan kembali hasil rapat sané tanggal 11 Januari puniki, malarapan antuk ampun kakaryané berita acara. Malih jebos titiang bagian punika berita acara nggih. Kaping lima, penandatanganan surat pernyataan soang-soang yowana sané ngirim ogoh-ogoh. Kaping nem, darma tula, indik punia pangutap. Inggih kadi asapunika édan acara paruman sané kamargiang rahina mangkin. Inggih, duaning pamungkah sané acara kapertama sampun titiang mabahang, mangkin titiang nunas dané kelian désa adat mangda ngicén sambrama wacana matra. Indik galah titiang durusang. Matur suksma antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang. Om Swastiastu, Om Anuwadrah Kertau Yanto Wiswatah. Dumugi pikayunan sané becik luih ayu puniki setata medal saking pangidar buana. Dan jero mangku sané sampun prasida ngrauhin, sané wangiang titiang. Prajuru désa adat, saba désa adat, sané pacukang titiang. Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Babinsa, sané pacukang titiang naler. Saha puniki panglingsir Désa Adat Sari Besikan puniki panyanding pisaga puniki. Naler sané kusumayang titiang duaji. Rahajeng rauh aturang titiang. Tan mari puniki untengné pisan para yowana makasami nggih. Sané kedeh puniki meled kénten nggih. Jagi ngarsayang maka cihna puniki kreativitas anak muda kénten nggih. Sampun dagingina ring prajuru désané sareng Pak Mekel niki kénten. Ada punika malarapan antuk pertemuan puniki, titiang kelian Désa Adat Bungbulan ngabdiang tur nunas ping banget puniki. Utamannyané majeng ring para yowana, anak muda puniki, tengah nggih. Yén dumun kuasané sekaa teruna, manut KD Perda 4 2019 sampun kagentosin puniki parinama dados sekaa, dados paiketan yowana. Nah, punika mawinan rikala nyanggra hari raya Nyepi puniki, maka rahina suci, élingang puniki ida dané nggih. Pamekas puniki panglingsir lan para yowana sané patut pupunin, sané patut punika gamel nggih. Ten lian punika wantah désa adaté puniki raga nuéang kénten. Mangkin durusang dumun tincapang rasa nruéang, rasa wirang, kénten nggih. Yén nika sampun wénten ring suang-suang angga, kalau itu sudah ada di setiap dada kalian, pastika janten pamargin parikrama parade ogoh-ogoh puniki manut kadi pangaptin iraga sareng sami, gitu. Nggih, niki nénten malih kawastanin wimbakara, tidak lagi disebut dengan lomba. Riantukan puniki wantah parade. Nggih, pawai puniki arak-arakan manten. Yadiastun kadi asapunika nénten ngirangin tengah-tengah nggih. Ngirangin napi-napi sané dados pangaptin para yowana sareng sami, menawi puniki saking Bapak Kepala Désa sané rahinan mangkin, dané ten prasida ngrauhin, puniki sampun kaangganin olih dané Bapak Sekretaris Désa puniki. Pastika sampun saking pemerintah désa jagi ngicénin paridana utawi dana pembinaan punika nggih. Nah, niku untengné pisan. Tur mangkin pertemuané puniki ten nugesang malih nggih, mempertegas kembali napi-napi sané sampun dados, napi punika paiguman sané sampun lintang tanggal 11 nggih. Tanggal 11 Januari sané sampun lintang, mangkin sampun ring tanggal 31 dengan nggih. Nika élingang dumun agem gamel sampunang nika lempasina nggih. Kénten, napi malih niki para yowana yén manang titiang puniki ten mangkin sampun punika galah sané becik pisan rikala jagi, napi punika nyihnayang napi-napi sané sampun kamolihang ring bangku sekolah, nggih. Wénten punika kecap sané wicaksana sané maosang taki-takining sewaka guna widya. Nah, berarti kewajiban seorang pemuda, kewajiban seorang pelajar adalah selalu mengejar ilmu pengetahuan dan mengamalkan kebaikannya, mengamalkan kebajikan, gitu. Niki napi sané polih, napi punika aja-aja ring sekolah saking guru pengajian, mangkin ring désa adat druni punika nggih, cihnayang, implementasikan kénten nggih, laksanayang mangda anut kénten nggih. Yén ring sekolah becik, ring désa rikala jagi parade ogoh-ogoh, wénten biuta, wénten biapara, sampunang. Kénten nggih, niki tunasang titiang dumun malih pisan riantukan napi? Puniki masuluh, kénten nggih, berkaca dari pengalaman sané sampun lintang. Nggih, awarsa sané sampun lintang ten wénten biuta, nah. Nggih, wénten biapara akidik. Akémawon Pak Mekel, titiang naler nyarengin Pak Babin Kamtibmas, Pak Babinsa, Pak Camat, Pak Déwa Sukardina naler sampun prasida punika ngrerehang pamargi sané patut. Ida dané sareng sami pamekas para pamilet paruman sané subagia, wantah kadi asapunika dumun pinaka pamahbah atur. Menawi malih jebos, parindikan teknis jagi katurang olih panitia utawi prawartaka parade ogoh-ogoh. Inggih, galah jangkep jani aturang titiang majeng ring ugrawakya utawi pangénter acara. Terus. Inggih, suksma banget titiang aturang majeng ring dané kelian Désa Adat Bungkulan sané sampun ngicén pakéling indik pamargi ogoh-ogoh sané pacang kalaksanayang ritatkala tanggal 19 punika. Dan sekaligus sampun negasang daweg paruman sané dumun tanggal 14 Januari punika. Titiang nunas majeng ring para yowana, para kelian banjar sareng sami, mangda prasida ngicén pamargi sané becik sareng-sareng, mangda prasida punika rahayu rahajeng saha tentram indik pamargi perayaan ogoh-ogoh punika. Inggih, duaning sampun punika mangkin pacang kabagiang titiang punika indik berita acara. Nika daging penegasan punika. Inggih. Titiang lanturang acara berikutnya punika dané Bapak Mekel sané ngwakilin dané punika mangda prasida ngicén patuah-tuah matra. Indik galah titiang persilakan durus. Inggih, matur suksma majeng ring pangénter acara indik galah sané sampun kaicén ring sikian titiang. Sadurung matur-matur ngiring dumun sareng-sareng ngaturang pangastungkara umat antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Sané pucukang titiang dahat dané kelian Désa Adat Bungkulan, sané pucukang titiang utawi sané ngangganin saking kelian Désa Adat Sari Besikan, prajuru Désa Adat Bungkulan, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, sané wangiang titiang, dané kelian banjar adat, soang-soang banjar, sané sampun ngrauhin rahina mangkin, sané pucukang titiang, miwah semeton, para yowana masing-masing banjar sané sampun rauh rahina mangkin, sané sebaktin titiang. Inggih, tiang ngangganin Bapak Perbekel Désa Bungkulan, rahina mangkin tan mrasidayang rauh. Titiang mewakili saking pemerintah désa puniki indik kaicénin akedik informasi puniki terkait kegiatan parade ogoh-ogoh di bulan Maret puniki, saking banjar-banjar punika sané sampun berkoordinasi para yowana indik kaicénin wantuan berupa barang yang diserahkan puniki sejumlah nominalnya nika 1.500.000 gitu nggih. Jadi niki sané wau berkoordinasi nika wénten Banjar Alas Arum, Banjar Jero Gusti, Banjar Badung, Punduh Lo, Banjar Punduh Sangsit, Dauh Munuk, dan Satria kinten. Sané durung berkoordinasi puniki durusang malih jebos sareng staf tiang sané ngangganin kegiatan pawai atau parade ogoh-ogoh puniki sareng Beli Komang Setiawan selaku Kasi Pelayanan puniki durusang indik pamargi ring rahinané napi parade ogoh-ogoh sané pacang rauh puniki malih jebos saking ketua panitia kinten pinunasan mangda becik puniki napi-napi manten sané jagi dipersiapkan kinten nggih. Jadi niki paruman tanggal 11 Januari 2026 kemarin nika, yang rencananya di awal nika jagi pelaksanaan wimbakara utawi lomba, karena puniki akéh banjar utawi yowana di masing-masing banjar sané wénten ring Désa Bungkulan niki tan makarya ogoh-ogoh. Dan niki sebagai pertimbangan juga kénten mangda ya dibuatkan sebuah festival atau semacam parade saja. Karena niki agar tidak nanti menjadi persaingan antar yowana di masing-masing banjar, kénten nggih. Jadi nika pertimbangan kami di pemerintah desa juga, kénten nggih. Jadi nika durusang yén wénten lomba di luar atau wimbakara di luar dari pemerintah desa ataupun Desa Adat Bungkulan niki durusang, kénten nggih. Jadi wénten yayasan ataupun nanti ada informasi dari kabupaten, dipersilakan, kénten. Yang penting pelaksanaan ogoh-ogoh di Desa Bungkulan sané pacang rauh puniki mangda trepti, kénten nggih, menjaga keamanan. Nah, nika pesan saking Bapak Perbekel Desa Bungkulan, kénten. Nggih, nika manten yang dapat tiang sampaikan puniki, kirang langkung tiang nunas geng rena sinampura. Acara tiang waliang ke pangénter acara. Inggih, suksma banget tiang aturang majeng ring dané pamekel utawi sané ngwakilin dané. Nah, né mangkin titiang nunas saking Ketua Panitia Pelaksanaan Rahina Suci Nyepi puniki, indik pamargi ogoh-ogoh dané Gedé Ratu Ana, mangda memberikan pemahaman majeng ring dané sareng sami. Inggih, suksma titiang aturang majeng ring dané ugra wakia antuk galah sané kapaica ring déwék titiang. Sadurung titiang matur-atur, ngiring sareng sami aturang pangastiti bakti majeng ring Ida sesuunan iriki, Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Mugi sida galah sané mangkin utawi paruman sané mangkin nika nemuang napi sané kaabdiang sareng sami. Titiang ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Dané kelian Desa Bungkulan, Desa Adat Bungkulan sané banget wangiang titiang, kénten taler dané kelian Desa Adat Sari Besikan utawi sané ngangganin ragané, Bapak Babin Kamtibmas, Pak Putu sareng Pak Babinsa. Kénten taler pamekel sané kangganin antuk sekretaris désa. Ida dané para kelian banjar adat sané sampun rauh rahinané mangkin. Kénten taler para yowana, nggih, para yowana sajebag Desa Adat Bungkulan. Nggih. Kénten taler para pamilet sareng sami nggih, tiang ten prasida ngaca siki-siki sané subakinin titiang. Nah, indik tiang kajudi dados prawataka nggih, ketua panitia ring Panyepian, manut ring SK sané sampun tiang terima saking Desa Adat Bungkulan. Nah, duaning niki kaitan dengan parade ogoh-ogoh niki kan wénten kalih nggih, kalih desa adat. Indikan sapunika, titiang selaku prawataka ketua, ketua dua nika saking pemerintah desa, dinas. Nika tetep ngastawayang, ngaptiang nggih, mangda Panyepian sané taun riki, taun mangkin, taun 2026 Masehi, mamargi antarsida sidaning don, trepti, lan prasida krama makasami, kénten taler para yowana, mrasida nglaksanayang catur brata Panyepian nika. Nggih. Ring awal nika kauluhin antuk, api wawasan nika pecaruan, pecaruan ring Catuspata, ring depan, kalau ring nasi Desa Bungkulan nika ring, napi aja ring ajeng Pura Desa nggih. Kemudian pecaruan, usan nika Kalanturang antuk parade ogoh-ogoh. Yén paling penting yang menurut tiang nika pada saat nika sipengné nggih, bénjangné nika. Nika mangda para yowana krama désa sareng sami benar-benar nika nggih, yakti-yakti nika nglaksanayang catur brata panyepian. Mangda ngeret indria kénten nggih. Nafsu-nafsu napi sané jagi napi wastané nika, sané mrasida ngeret-ngeret nika nggih. Nika tambah manut ring catur brata panyepian nika tiang ten bahas tuntas nika nggih. Artinya, ragané ampun sami uninga, amati geni, amati lelanguan, amati karya, amati lelungan ya. Tidak bepergian, tidak berapi-api, dan berapi-api mungkin yén tiang iki wénten pakar sané niki nggih, tiang kémat manai. Ya niki dua Pak, dua jejarekan ragané ampun melanglang buana niki nggih, memberikan darma wacana kénten, yén pasih tiang nglangkungin yén ngentungang apa napi uyah di pasih. Nggih, di ragané ampun samian sampun uning, napi nika pikenohnyané, suksmaning ika catur brata panyepian mangda yuntang negatif tiang nunas selaku prawartaka mangda kalaksanayang dengan hikmat, dengan benar-benar. Napi malih mangda ten sampai wénten ané jail, ané viralanga ke keluar nggih. Artinya tentu saja menjadi sorotan karena Nyepi ini adalah bukannya hanya tingkat nasional tapi go internasional. Jadi para tamu itu justru ingin mengetahui lebih jauh bagaimana sih pelaksanaan Nyepi di Bali terutama. Kalau di luar Bali mungkin masih mending nggih. Tiang pakai bahasa campuran mangda mudah dipahami nggih. Nika manten untengné, pinunas titiang selaku prawartaka karya nggih. Mangda pejalan niki ampun, apa, pamargi catur brata panyepian niki benar-benar mamargi antar sida sidaning don lan memang, apa, mikolihang nggih. Manah sané suci nirmala. Nggih. Nika manten, titiang ten akéh tiang matur, titiang untatin antuk parama santi. Om Santi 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 Om. Inggih, suksma titiang aturang majeng ring dané Gedé Ratu Ana minakadi Ketua Panitia Perayaan Hari Raya Nyepi Saka Warsa 1948 Masehi, tahun Masehi punika 2026. Inggih, sadurung titiang puniki pacang magiang berita acara, mangkin titiang nunas majeng ring Bapak Bhabinkamtibmas mangda ngicén pemahaman-pemahaman indik pamargi ogoh-ogoh punika. Inggih, matur suksma majeng ring Brawakya, antukan galah sané kateba sikian titiang. Sadurung tiang matur-atur, lugrayang titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Sané pacukang titiang dané kelian Désa Adat Bungkulan miwah prajuru sami, sané pacukang tiang dané kelian Désa Adat Sari Besikan utawi sané ngangganin, dané perbekel utawi sané ngangganin, dané kelian banjar sami sané rauh, prasida rauh ring paruman mangkin, Bapak Babinsa selaku mitra kerja tiang, lan sami niki para yowana sané ngamiletin paruman niki, sané tresna asihin titiang. Malih jebos tiang sampaikan dengan bahasa Indonesia nggih. Berkaitan paruman niki harus disadari dumun nggih, paruman di desa adat itu adalah selaku pemucuk atau selaku pengambil keputusan atau pratiwimba nggih, untuk kita melakukan suatu kegiatan di wewidangan desa adat. Nah, itu yang harus didasari dumun. Nah, kenapa harus ada paruman? Nah, berkaitan hal ini, berkaitan dengan Nyepi, pengrupukan, pengarekan ogoh-ogoh, nika adalah salah satu kegiatan agenda tahunan yang ada di Bali. Nah, kami, tiang selaku garda terdepan Polri di masyarakat, Bhabinkamtibmas tentunya bersinergi dengan Bapak Babinsa. Ya, tugas kami memberikan pelayanan perlindungan pengayoman, kemudian upaya harkamtibmas, pemeliharaan keamanan ketertiban masyarakat, plus penegakan hukum. Nah, nika jadi kegiatan masyarakat ogoh-ogoh ini yang memang sebenarnya adalah kegiatan yang pemucuknya adalah adat, ya tentunya akan melibatkan banyak masyarakat di sini. Banyak krama yang hadir, tumpah ruah untuk bereuforia menyambut tahun baru Saka. Nah, tentunya di sini dengan adanya banyak kehadiran masyarakat, ya tentunya di sini akan ada sedikit potensi gangguan nanti. Itu kalau kami menilai di kepolisian. Nah, sehingga kami perlu hadir, kami melakukan pendekatan dengan tokoh-tokoh, terutama dari adat dan pemerintah desa, bahwasanya para pemuda yowana niki sudah membuat ogoh-ogoh. Nah, dari keberadaan ogoh-ogoh itu tersebut, apa yang kita lakukan? Nah, di desa adat, kemudian pemerintah desa yang notabene adalah selaku orang tua di desa, jadi sudah mengakomodir daripada para yowana, daripada pemuda untuk melakukan kegiatan, jadi kreativitasnya sudah diakomodir, ya tentunya dengan paruman ini. Pertama, parumannya tanggal 11 Januari, kemudian ditindaklanjuti dengan rapat atau koordinasi antara desa adat dengan pemerintah desa, dalam hal ini kelian desa dan prajuru dengan Pak Mekel. Ya, kami juga mendampingi di sana. Tadi sudah disampaikan oleh Pak Sekdes terkait kegiatan pengarekan ogoh-ogoh, jadi disepakati parade. Jadi kenapa parade, nanti disampaikan secara teknis, nggih. Kalau kemarin kita lomba. Nah, pun hanya kegiatan ini kami dalam ANEB, analisa evaluasi, kebetulan Bapak Kapolres baru, kemudian Bapak Kapolsek baru, kami sampaikan kegiatan Nyepi, terutama di tahun lalu, terutama di pengarekan ogoh-ogoh, bahwa dari tahun ke tahun di Desa Adat Bungkulan, jadi telah dilakukan suatu kegiatan yang memang sudah dibuatkan suatu aturan. Tetapi dalam perjalanan di tahun lalu, ya, kita tercederai sedikit dengan adanya satu kejadian yang memang, yang menurut kita bersama itu di luar daripada aturan yang sudah dibuat. Tetapi masih ada irisan dengan kegiatan tersebut karena banyaknya orang, kerumunan orang, sehingga ada satu kejadian yang memang sangat kita sayangkan bersama. Bahkan sampai diviralkan, kemudian setelah beberapa saat barulah muncul kebenarannya seperti apa. Dan kami sudah menyelesaikan tersebut melalui forum-forum Sipandu Beradat. Jadi desa adat, dinas, pemerintah desa sudah selesaikan tersebut. Nah, harapannya kami ke depan bersinergi dengan adanya kegiatan ini. Sekali lagi, para yowana di sini adalah anak-anak daripada kelian desa yang notabene dengan pemerintah desa adalah sebuah rumah. Di sini sebuah rumah. Saya analogikan sebuah rumah. Dalam rumah ini pastinya ada orang tua. Nah, para yowana ini adalah anak-anaknya daripada orang tua. Para yowana punya kreativitas dan sudah diberikan ruang. Tentunya kita di Bungkulan ini, wewidangan kita, kalau dane kelian menyampaikan wewidangan, ini adalah jalan juga nasional. Jadi banyak yang memanfaatkan. Ya, kita boleh melakukan kegiatan, tetapi kita harus memperhatikan mereka, para pengguna jalan. Karena kita menggunakan jalan raya, ya harus memperhatikan mereka. Sehingga kita sama-sama saling menghargai. Nah, dalam ANEB kami sampaikan bahwa ada kejadian, tetapi sudah ada penyelesaian. Nah, itu kenapa paruman ini dilaksanakan kembali sebagai penegasan bahwa kegiatan-kegiatan yang melibatkan orang banyak, kegiatan-kegiatan yang melibatkan ketertiban keamanan itu harus dibuatkan aturan. Sehingga berpijak dari aturan itu, kita bisa sepakati bersama, dan itulah menjadi sungkeman ageman kita untuk melaksanakan kegiatan tersebut. Ya, tentunya yang hadir sekarang, saya yakini pasti. Jadi, kita sepakat dan sepaham untuk bisa menjaga keamanan dan ketertiban. Nah, kemarin dalam rapat kami terbatas juga, mudah-mudahan tidak terjadi. Nah, kita sepakat ketika ada permasalahan, ya kita selesaikan di bawah. Tentunya melibatkan dané kelian désa, prajuru, pemerintah desa. Jangan ujug-ujug setiap ada kegiatan atau permasalahan langsung ke kepolisian. Bukan berarti tidak boleh. Upaya kita di sini sekarang ada namanya Forum Sipandu Beradat, sistem pengamanan terpadu berbasis désa adat. Di sana ada kelian désa, ada prajuru, semua ada pemerintah désa, Pak Mekel, ada tiang dengan Pak Babinsa, ada Pak Calang, semua unsur-unsur komponen sudah lengkap. Nah, upaya penegakan hukum adalah ultimum remedium, artinya upaya terakhir ketika memang di forum ini tidak menemukan kesepakatan. Tetapi saya yakin kita terus belajar sebagai manusia, kita belajar ya. Atas kesalahan, kekeliruan kemarin tidak mungkin kita ulangi lagi. Dan tentunya yang hadir di sini tentunya saya yakini semua dengan pikiran yang tenang, yang suci. Kita duduk bersama di sini, ring ajeng Ida di sini disaksikan oleh Ida, ya. Kita di sini berkegiatan, tentunya landasan utama kegiatan itu adalah aman dan tertib. Maka dari itu, paruman ini digelar. Nah, apapun nanti yang menjadi hasil dari paruman ini, berita acara, prarem apapun, mohon itulah menjadi kesepakatan kita bersama. Itu menjadi hukum bagi kita bersama untuk kita tegakkan. Dari tahun ke tahun kita sudah mengalami perubahan, yang dari 2017 sampai sekarang menjadi Babin, sudah banyak yang tiang lihat, tetapi perubahan ke arah yang lebih baik sudah kita rasakan bersama. Nah, untuk itu, kami selaku Bhabinkamtibmas dan Babinsa, jadi mengajak semua, nggih, kepada seluruh komponen yang ada di desa bahwa keamanan ketertiban itu adalah sebuah kebutuhan bersama. Jadi itu tidak akan terwujud tanpa adanya kesadaran dari semua komponen, baik dari adat, dinas, kemudian dari seluruh tokoh-tokoh masyarakat, dan terutama para pemuda yang nanti kalian sendiri yang akan regenerasi atau mengganti tokoh-tokoh yang sekarang ada di sini duduk. Maka dari itu, seperti analogi yang tiang sampaikan tadi, kita adalah sebuah rumah. Rumah besar Bungkulan ini yang harus kita jaga. Jadi di sini harus ada komunikasi, dan di atas daripada komunikasi itu adalah ada prinsip saling menghargai. Nah, jadi ini kémanten yang tiang sampaikan, nanti ketika ada nanti diskusi atau pertanyaan-pertanyaan, silakan mengalir. Kembali lagi, tidak ada rasa sungkan di sini ya, kita keluarga semua, sebagai sebuah rumah kita keluarga. Tentunya harapan kita semua seperti yang disampaikan Ketua Panitia, pelaksanaan perayaan Nyepi di tahun ini, terutama pengarakan ogoh-ogoh, berjalan aman dan lancar. Kurang lebihnya tiang mohon maaf, tiang tutup dengan parama santi, Om Santi Santi Santi. Matur suksma. Inggih, suksma banget titiang aturang majeng ring dané Bapak Putu Arisandi selaku Bhabinkamtibmas di Désa Bungkulan. Selanturnyané titiang nunas dané Bapak Kelian Désa Adat mangda memberikan pemahaman taler, penegasan-penegasan yang kurang mangda bisa benar. Inggih, galah titiang persilakan terus. Inggih, suksma. Ida dané sareng sami puniki pamekas para pamilet nggih, para yowana. Malih jebos ten wénten punika parikrama utawi kegiatan nggih, penegasan dan penandatanganan berita acara. Niki sané mabuat pisan, niki sané utama, niki sané penting pisan nggih. Nggih, ada punika sadurung kalingga tangané, nggih. Titiang mataken dumun. Napi ké para yowana sareng sami ring rahina mangkin semeng puniki, ragané sareng sami séhat? Ragané sareng sami sayaga jagi ngalingga tanganin berita acara, maka sepat siku-siku sebagai aturannya, kita nggih. Tanpa terlalu wayah, saya ngerti itu nggih. Niki sebagai pedomannya, sebagai dasar hukum, siap nggih. Nah, Siap akan memenuhi segala ketentuan dari berita acara ini? Yén kadi raos ring demokrasi niki dari, oleh, untuk. Dari yowana, untuk, oleh yowana, dan untuk yowana. Nika élingang pesan. Nggih. Pawekas titiang utawi piteket titiang sané kasinanggeh panglingsir désa kénten kocap nggih. Élingang Ida Dané, pamekas para yowana puniki sampunang piling pisan, jangan fokus sekali dengan ogoh-ogoh kénten. Yén manang titiang kadi sané sampun-sampun mamargi, alit-alité para yowana niki celeb pisan rika. Nggih. Nika mawinan lali kénten ring swadarma, ring pangrupukan. Ya, utamaniané punika ten ngamargiang pangrupukan, ngresihang tirta ring jero, ring umah kénten nggih. Niki ring fokus sekali nika kénten. Niki ten wantah. Niki kajaros mangkiné pelengkap niki. Yén untengné pisan kan manut sastra kan ten kabaosang kadi asapunika nggih. Nah, niki sampun kaajinin ragané kadi pabaosné Pak Babin, wénten aspirasi, wénten pakarsan. Nggih, sampun punika dagingina mangkin ngiring mangkin niki jaga sareng-sareng. Mangda napi sané sampun kaarsayang punika metu dados becik nggih. Nggih, niki sané dados panugas titiang. Mangkin ring berita acara puniki ten sané nuni sampun titiang aturang nggih. Nénten wénten wimbakara. Nah, riantukan puniki riin sampun ring paruman kacumponin sajabaning selain memang wimba, apa, selain parade naler wénten lomba. Nah, riantukan manut tetimbang nggih, manut punika makudang-kudang sané dados dasar, napi punika wénten lomba ring kecamatan, kala irika sampun, napi punika sarengin kan nggih. Riantukan ring désa adat druéné wantah kadi asapunika, napi malih punika makéh pisan pakaryané, punika sampun wénten paiguman titiang sareng Pak Mekel, naler Pak Sekdes, naler prajuru désa, Pak Babin, Pak Babinsa, sampun napi igum tur cumpu wantah prasida kamargiang parade kémanten. Yadiastun ja punika ring berita acara kantun puniki wénten lengkara utawi kruna sané maosang wimbakara nggih. Nika siap ampun nggih. Dari kelian banjar titiang nglungsur puniki naler wantuané nggih, mangda kasobiahang naler ring alit-alité, mangda ten, "Oh, ini waduh lomba," nénten nggih. Niki tugasang titiang, yadiastun riki kasurat kadi asapunika, nggih, untengné pisan wantah parade. Tepuk tangan dumun sareng sami. Nah, yén sampun kadi asapunika, sampun cumpu, sampun nekéng tuas puniki kadang-kadang las carya, jagi ngameldin puniki, naler titiang kelian Désa Adat Bungkulan nunas naler mangda las carya tulus ikhlas menandatangani niki. Tur las carya naler anut satinut ring daging pamutus paruman. Maka, napi punika, geguat sané pinih duur, kénten nggih. Ten wénten malih, wénten pamutus paruman, wénten pamutus pasangkepan. Niki sané paling penting nika wantah sané kabaos pamutus paruman. Inggih, kadi asapunika wewehan titiang, mangda ten sué puniki, titiang lungsur majeng ring panitia utawi prawartaka puniki, Pak Ratu Ane kasarengin angga sané tiosan, mangda sampun puniki siaga nggih indik berita acara jagi sané jagi kawehin ring para yowana. Durus, durus. Niki berita acara sampun. Sajabaning berita acara naler alit-alité sareng sami para yowana puniki nglingga tanganin indik berita, surat pernyataan nggih. Surat pernyataan sané jagi kaanggani utawi kawakilin olih suang-suang koordinator. Ah, nika dané Pak Sekdes sampun ngangganin. Durus, Pak Sekdes. Nawegang naler nggih. Sinambi sampun nampinin nerima puniki indik surat pernyataan saha berita acara. Titiang nunas naler uratian Ida Dané sareng sami, pamekas para yowana. Yén ring rahinané mangkin ten prasida punika dané kelian banjar ngrauhin nggih. Durusang yén sampun koordinator pembuatan ogoh-ogoh ring soang-soang banjar utawi lingkungan sampun ngelinga tanganin, rauhang naler majeng ring kelian banjar sané durung ngelinga tanganin. Nawa puniki nggih, ring surat pernyataan tunasina punika soang-soang ketua pembuat ogoh-ogoh mangda nempelang meterai nggih. Nggih, yén kadi asapunika kawéntenané, driki dados lingga tanganin, sané becik ring jero sampun lingga tanganin, témpélang dumun meterainé, wus punika lingga tanganin, raris dané kelian banjar yén tan prasida rauh mangkin, rauhang ring dané kelian banjar, nggih. Mangda tegep puniki kelian banjar adat, rauhin kelian banjar dinas. Kalih punika, nggih. Yén mangkin makta meterai durusang. Sané patut tempelin dumun meterai, wau lingga tanganin, kan? Baru ditandatanganin. Nggih. Napi setuju, kan? Setuju. Nggih. Setuju, nggih? Ah, nggih, suksma. Yén dukan sampun jumbuh, nggih, sareng sami ring soang-soang genah sampun, nggih. Punika lingga tanganin tur katempelin meterai, raris punika kalanturang rarah soang-soang kelian banjar adat lan kelian banjar dinas utawi kepala dusun. Para yowana sareng sami, nggih. Naler puniki ring paruman puniki titiang jagi nyobiahang tur nugesang puniki makudang-kudang gegulak nggih, utawi kriteria utawi persyaratan napa nggih. Sané wénten iriki, titiang lungsur mangda pirengang becik dumun nggih. Kapertama, ketentuan syarat-syarat pembuatan ogoh-ogoh. Satu, ogoh-ogoh dibuat hanya atas nama desa adat, banjar adat, dan lingkungan. Nah, niki kenapa berisi desa adat? Menawi paiketan yowana desa adaté makarya, kan? Nggih, sajabaning punika, selain itu, soang-soang banjar adat utawi lingkungan. Nggih, wénten pitaken? Siki-siki dumun bahas, sadurung puput puniki parumané. Ah, Kadék. Niki wénten manggala nggih utawi ketua paiketan yowana desa adat druéné, Pak Kadék niki nggih. Sampun? Nggih, sampun ngresep nggih, nggih. Nggih. Kaping kalih, ogoh-ogoh yang dibuat hanya dalam rangka perayaan Hari Raya Suci Nyepi saka warsa 1948, 1948, selesai diarak, dipralina dan dibakar di setra. Ini yang kerap sekali mengganggu. Nggih, ini yang kerap sekali diingkari. Sehebat apapun surat pernyataan, tidak akan berarti apa-apa manakala satu pihak mengingkari. Dan saya tegaskan, kalau sekarang ada yang mengingkari atas nama desa adat, tahun depan saya tidak akan buat ini. Karena adanya pengarakan atau apapun namanya, ogoh-ogoh harus seizin kelian desa adat. Harus berdasarkan atas paruman desa adat. Nggih, sampunang nglintangin adik-adik nggih. Tuni ampun tiang ngomong, taki-takining sewaka guna widya. Itu kewajiban Anda sekarang untuk mengamalkan ilmu pengetahuan dan kebajikan yang Anda sudah peroleh. Rugi dong Anda sudah mendapat, ya enggak? Intelektualitasnya udah digembleng, ya enggak? Mangkin riki terapang, ya kan? Nah, bisa nih kuliah di kampus, di sekolah. Ya kan, ayo, wau, ya, wau good job, ya enggak? Sama dengan semboyan Undiksa. Darmaning Sajana Umbargiaken Guna Widya. Itu bagus sekali nih. Itu kalau taki-takining sawaga guna widya itu dijadikan moto oleh Unud. Wah, luar biasa. Tepuk tangan dulu. Nih, niki poin kedua niki, wau wénten kelep puniki, wénten kadi Pak Gedé Maharjaya, adik tiang niki bagus sekali, beliau sangat mendukung walaupun jauh, panggil-panggil sing nyak, nah. Gitu, oke. Selamat nih, udah kopdesnya bagus sekali, luar biasa. Oke, wajah desa kita sekarang tidak lagi jelek loh. Itu udah nanti berdiri koperasi merah putih, oke. Niki. Niki élingang niki poin dua niki biasanya ya sebelum nomor lima sing nyak. Makanya, nah, niki yén mangkin tureksain surat pernyataan. Kalau kita teliti lagi isi daripada surat pernyataan. Demikianlah pernyataan ini saya buat sesungguhnya untuk dapat dikurangkan semestinya. Dan apabila ternyata saya mengingkari surat pernyataan ini, maka saya bersedia dituntut menurut hukum adat dan atau hukum positif. Ngerti? Nggih, paling tidak nanti hukum adat yang diberikan tidak akan menggelar ogoh-ogoh lagi, kan? Nggih, walaupun sebenarnya kami bisa memberikan sanksi. Nggih, enten. Nanti kalau ada unsur pidana niki di samping tiang nanti niki, nggih. Beliau Bhayangkara Negara niki. Tadi Pak Polisi dan ditangani dengan Pak Babin. Kénten dumun nggih. Ya. Tak ada gunanya banyak sekali ngomong tapi dalam praktek kalau wénten api bermeterai itu apa? Secara hukum sudah memenuhi undang-undang bea meterai. Kalau dijadikan alat bukti di pengadilan itu kuat sekali. Artinya Anda sudah menyatakan dengan sesungguhnya, baik secara diri sendiri maupun secara hukum, kénten? Nggih, tidak sembarangan fungsi meterai, kénten nggih. Jadi kebetulan tiang juga awam hukum udah update lah, nggih. Oke, yén nika sampun pastika, nggih. Siki kalih sampun, mangkin nomor tiga. Ogoh-ogoh dibuat dari bahan ramah lingkungan. Seminimal mungkin memakai bahan-bahan styrofoam, spons, dan plastik. Nah, nika diminimalkan maksudnya, nggih. Jadi utamakan yang ramah lingkungan, nggih. Yang dari alam lah, nggih. Nika sampun. Empat, ukuran ogoh-ogoh maksimal 4 meter dari aspal. Sampunang 7 meter yang bin nyemak joan, nggih. Nika atau tanah dengan tujuan supaya tidak mengenai kabel listrik, telepon, dan lain-lain, dengan panjang dan lebar sanan maksimal 3 meter niki, nggih. Nunas ping banget alit-alité, yén ten ngawit mangkin, nggih, iraga ngicénin conto, bin pidan malih. Yén ten iraga jagi nyayangang, nyaga désa adat druéné, sira malih. Coba aja kayuné. 4 meter dari tanah. Nah, nika nggih. Nah, nika teknis kan menawi malih jebos. Tim ogoh-ogoh ampun uning nika. Ukuran ogoh-ogoh maksimal 4 meter dari aspal atau tanah dengan tujuan supaya tidak mengenai kabel listrik, kan ngerti ampun nggih. Dengan panjang dan lebar sanan maksimal 3 meter, ampunang 3,5 meter ya. Jadi yang maksimal artinya paling panjang itu 3 meter. Nah, dengan tujuan meminimalkan gangguan lalu lintas. Nah, kadi pangandikané Pak Babin, niki nak tanah, niki nak jalan negara, ten iraga manten punika jani ngawigunang nika. Menawi wénten semeton sané lianan, wénten sané sakit sungkan, oh, jalingan. Tetapi walaupun demikian, Bungkulan luar biasa. Tiang amati, karena kelian désa punya rumah di Singaraja, setiap di Pengurumukan itu tiang ke Singaraja setelah di sini. Untuk lewat di Sangsit lama sekali menunggu. Itu pengalaman, bukan teori. Saya langsung mengalami, aduh susahnya. Nggak dikasih ruang sedikit pun. Bungkulan luar biasa. Tepuk tangan. Nggih. Jadi, apapun yang telah kita capai, kinerja kita bagus sekali, tolong dipertahankan. Nah, itu mempertahankan lebih sulit daripada memperoleh, nggih. Niki yang tiang tahu seperti itu. Baik, nomor lima, bentuk tampilan ogoh-ogoh bercirikan tradisi adat Bali. Tidak menampilkan unsur politik, unsur SARA, dan pornografi. Apa ngerti nggih? Pornografinya terutama ini. Apalagi SARA, ampunang sekali. Suku, agama, ras, dan saya mantan guru PPKN dan antar golongan. Sampunang nyinggung nanti nggih. Ya, nggih. Apalagi nanti ada unsur politik. Ten dados. Yén kan yén sampun maosang adat, ten dados pisan punika wénten keaurin Nggih. Antuk unsur politik diintervensi atau dicampuri ngéten nggih. Énten. Sané nomor 6, ping untat puniki syarat penilaian tan wénten dados. Wénten sebab wénten nggih. Nggih, niki kanggiang dumun riantukan puniki sampun kasurat daweg paruman riin. Tanggal 11 Januari 2026 sampun putus riantukan wénten tetimbang sané tiosan. Pertama menawi sané tuni sampun baosang saking Pak Sekdes. Nggih, gebogan pamilet utawi akéh pamilet naler wénten wimbakara lomba ring kecamatan. Nah, kali rika, nggih, kali rika cihnayang Désa Adat Bungkulané punika ageng, Désa Adat Bungkulané punika hébat, nggih, nggih. Dua Romawi, ketentuan syarat-syarat pangarakan ogoh-ogoh. Satu, penanggung jawab kegiatan adalah kelian banjar adat. Nah, puniki ampura panglingsir semeton titiang ring soang-soang kelian, ring soang-soang banjar adat. Sané sampun prasida ngrauhin Pak Gedé, Pak Gedé Sukarba, Pak Kadék Sastrawan, Pak Ketut Sabuana, titiang nglungsur ping banget. Nggih, mangda tunggil tetujon lan pakayunané puniki punapi prasida mamargi parade ogoh-ogoh puniki antar sidakarya labdakarya sidaning don puniki nggih. Dan kelian banjar dinas nika Pak Sekdes nanti dengan Pak Mekel nggih. Niki ampura Pak Sekdes mangda kasobiahang ring soang-soang banjar kelian banjar dinas. Kaping kalih ditunjuk ketua kegiatan. Nama dan nomor telepon WA dikirim pada kelian desa adat untuk memudahkan koordinasi. Kemudian ketua kegiatan menandatangani surat pernyataan yang isinya siap wajib mentaati semua aturan yang tertuang dalam berita acara keputusan paruman dengan nomor, oh, tanggal 11 sih, kan ampun bisi nomor ya. Oh, nggih, nggih. Niki nomor menyusul nanti. Dan surat pernyataan itu diketahui oleh kelian banjar adat serta kelian banjar dinas. Nah, niki catat nomor WA tiang nggih, karena kelian desa yang disebutkan di sini. Ditunjuk ketua kegiatan, nama dan nomor telepon WA dikirim kepada kelian desa adat. Catat nomor kelian desa adat 081 337. Saya ulangi, 081 337 361 684. Mohon maaf, yang hanya bisa nelpon ketua kegiatannya. Nggih, nanti kalau semua yang sing ndang beli. Banyak sekali jumlahnya nggih. Ketua kegiatan atau peserta ya. Hari itu. Tolong dibatasi nggih. Tapi sebelum itu tolong, karena nomor Anda tidak ada di daftar saya, tiang ketua pembuatan misalnya banjar domino bisa. Jangan langsung aku. Asal sing ngidih pipis, telepon tiang. Amun ngidih pipis, Pak Sekdes. Gitu. Amun ngidih pipis, wah, dikit tiang aliang, tiang sing napi. Nggih. Nah, niki nomor 2 sampun jelas nggih, adik-adik nggih, ampun nggih. Nomor 3, pengusung ogoh-ogoh dan peserta disesuaikan jumlahnya, harus dalam keadaan sehat dan tidak dalam keadaan mabuk. Nah, niki karena limitatif, urusan. Yén kadi pengalaman-pengalaman kuda niki. Sampai yang ngusung niku 20-an, bagus. Nggih, pengusung 20, pengusung ogoh-ogoh dan peserta disesuaikan. Pesertanya jangan terlalu banyak nggih. Kalau ning ngusung 20 mungkin peserta, mungkin yang ngiringang niku 20 juga kan gitu. Cocok. Apa lebih ya? Harus nggih. Tapi jangan sampai banyak sekali kan nanti kan. Nggih. Pengusungnya 25 katakan begitu, mungkin yang menyertai niku sebagai supporter dalam tanda kutip maksudnya mungkin ya 40 lah gitu nggih, maksimal. Tiga, pengusung ogoh-ogoh dan peserta disesuaikan jumlahnya ampun. Harus dalam keadaan sehat. Nah, niki poin 2 di atas yang pralina niku biasanya niki yang menjadi permasalahan terus. Suba ngantek ditu singak orang ini gitu. Bina benuku akar apa mulih? Anak pariwisata ternyata sengaja ada turis. Ya enggak? Élingang ya. Adi pinunas yang dunia ini kelian desa nih, dia coba aja. Yén sing iraga nyaga desa, sira malih. Ya sing iraga nyayangin desa gelai, nyén bé. Berarti kalau Anda melanggar sing cocok pada surat pernyataan, berita acara, nggak ada gunanya. Meterai itu pun tidak ada gunanya. Nah, lewat tahun 2026 ini, satu warsa 1948, titiang nunas. Ngiring ya sareng-sareng ya. Amun pralina, pralina. Nanti kalau ikut lomba ngomonglah sama Pak Kades, sama Pak Sekdes, sama tiang boleh loh. nama Pak Babin, ya apa yang kita bisa sumbang untuk Bungkulan apa sih? Nggih, pasti kita akan support gitu, nggih. Karena itu sudah kaitannya dengan pengrupukan, ya harus diperlina, harus disomya. Adi buin pajang berarti ngemaliang kala bin ngeten. Kocap ya nggih, Dua Aji nggih, ampura tiang nak nawang ngeten-ngeten. Niki wau pi Dua Aji udah lain nggih. Ngeten. Ngeten nggih. Élingan niki. Yo, ini masalah perlina harus. Catat kata-kata dia. Kalau tidak, tahun depan 2027 tidak ada ogoh-ogoh. Tidak ada. Siapa yang berani, yang tidak tanggung jawab. Bikin sendiri silakan. Cukup kami tanggung jawabnya pengrupukan. Wes, puniki ya udah tidur di rumah. Sebenarnya ini tidak ada rangkaian khusus karena ada surat PHDI ini tidak ada ogoh-ogoh. Di sini disebutkan, nah, niki kan ngajinin, menghargai, mengapresiasi kreativitas anak muda, kan, mangda ten mati. Tengah-tengah. Ini kan bukan rakyat bersuara nggih, tapi yowana bersuara. Nggih, kénten manten dumun. Ada. Oh, ada. Ini ada nih sampai berapa ini? Pakai dumun. Durusang aku aja nih. Durusang, durusang. Empat, untuk masing-masing peserta dilengkapi dengan pagar betis yang petugasnya diambil dari banjar bersangkutan. Jumlahnya menyesuaikan untuk membantu dan memperlancar jalannya kegiatan. Nah, niki, Pak. Oke, penglingsir tokoh-tokoh lah ring suang-suang banjar. Nggih, dané kelian banjar puniki titiang nunas uratian ring poin 4. Untuk masing-masing peserta dilengkapi dengan pagar betis. Nah, niki titiang lungsur nggih. Mangda wénten sané nerep tiang, sané ngatur nika, sané ngenterang nggih. Nomor 5, display pertunjukan dilakukan di depan pada saat penilaian. Tadi niki ten, nggih. Niki dilampaui saja. Nah, free memory niki nggih. Enam, selain penilaian di tempat, juga dilakukan penilaian di lapangan, free memory. Tujuh, untuk tempat ogoh-ogoh Banjar Daumun. Untuk tempat ogoh-ogoh, nah niki waktu kita kumpul niki nggih, itu ditempatkan di Banjar Daumun di Jalan Purya Lembu. Oh, khusus nggih. Tapi sing. Oh, nggih, nggih. Tiang ulangi ya, nomor 7, untuk tempat ogoh-ogoh Banjar Daun Munduk, niki khusus niki nggih. Untuk anak-anak apa, yowana Banjar Daun Munduk niki ditempatkan di Jalan Purya Lembu. Niki khusus. Nomor 8, selain ogoh-ogoh di Banjar Daun Munduk bertempat di Adi Bijak. Nah, kecuali ogoh-ogoh yang berasal dari Banjar Daun Munduk mengambil tempat di sekitar perumahan Adi Bija niki. Nggih. Ya, niki. Sembilan, rute pengarakan ogoh-ogoh. Nah, jadi rutenya niki start dari depan pertokoan Adi Bija ke timur. Display dilaksanakan di depan kantor Perbekel Desa Bungkulan. Nah, niki nggih. Niki startnya mulai berjalan dari rumah, tapi dari kawasan Adi Bija langsung pertunjukannya driki ring ajeng kantor kepala desa dan pura desa. Niki becik pisan sampun nggih. Niki puser tata praja Desa Adat Bungkulan niki sampun patut. Nggih. Dengan durasi, nah niki berapa lama waktu yang diperlukan? Wantah 8 menit. Sampunang 8 jam. 8 jam. Nggih, 8 menit niki soang-soang pamilet. Kawénten sampun jagi sané ngenterang. Ten lian Pak Ratu Wana. Nggih, napi perintah panitia? Nggih, anut satinut. Nggih, mangda anut. Nggih. Niki pang kantor ke 8 menit. Setelah itu lanjut ke timur menuju Setra Gede. Ah, niki ring cangkem setra ring jagi menuju Stikes niki nggih. Ogoh-ogoh diperciki tirta perlina kemudian dibakar di Setra Gede. Setra Gede ring lewat jembatan kan nggih, Setra Tunon, Desa Adat Bungkulan nggih. Dengan urutan sebagai berikut. Nah, niki makaitan ring kawéntenan pamargin arak-arakan puniki dengan utawi parade niki wénten punika urutané, wénten dudonané kan nggih. Niki karinin dumun oleh peserta eksibisi PKK Desa Bungkulan. Niki wénten ibu-ibu PKK Desa Bungkulan, jadi wénten pertunjukan di depan nggih, ring ajeng ragané nggih. Ampun punika wau ring ungkorné punika di belakangnya wénten nomor urut 1 saking Banjar Adat Satria. Nomor urut 2 Banjar Adat Alas Arum. Banjar Adat nomor urut 3, Banjar Adat Jero Gusti. Nomor urut 4, Banjar Adat Pamesan. Nomor urut 5, Banjar Adat Badung. Nomor urut 6, Banjar Adat Punduh Sangsit. Ping untat, nomor urut 7 inggih punika Banjar Adat Dau Munduh. Nah, kénten ja dudonané. Kénten urutané sampunang matungkas nggih, sampunang pratipaksa niki. Kénten sampunang mamuruk. Nah, niki nggih. Bila tidak mengikuti pengarakan ogoh-ogoh, nomor urutnya digantikan dengan peserta berikutnya. Nah, niki nggih. Kangiang dumun, yén sampun sakadi Banjar Dau Munduh, polih nomor 7, kangiang. Nggih, ping untat dados yang terakhir, nggih. Kénten. Selanturnya nih nomor 10, nomor 10, untuk properti material dari ogoh-ogoh yang dibongkar, alat-alatnya diambil dan dibawa ke tempat masing-masing. Nah, niki kan makaitan rikala sampun arak-arakan nggih, utawi parade ngantos ring Cangkem Setra, Icelina Tirta, wus punika nglantur ke Setra Gedé. Menawi wénten piranti alat-alat konstruksinya niki nggih, rangkanya wénten besi, durusang ambil nggih. Ya, kan kénten niki. Dibongkar alat-alatnya, diambil dan dibawa ke tempat masing-masing. Nah, itu pun. Ampun dibakar, dibuka dumun, bakta ke soang-soang jero utawi genah nggih. Nomor 11, apabila aturan-aturan yang tercantum dalam berita acara ini yang merupakan hasil paruman, keputusan paruman tidak ditaati, tidak diperbolehkan mengikuti pengarakan ogoh-ogoh. Nah, niki. Mangkin tiang mataken. Napi para yowana saking soang-soang pamilet, napi sampun keleb, napi sampun ngresep, apakah Anda memang betul-betul sudah memahami? Apakah Anda siap menerima segala ketentuan? Niki nak demi kebaikan, ten demi tiang. Nggih. Ya, satu saja melanggar itu sudah mulai. Tadi Pak Babinkamtibmas sudah mengatakan pengalaman tahun lalu. Nggih. Coba dijawab dengan bulat, siap dengan segala ketentuan yang ada? Benar-benar dari lubuk hati yang paling dalam? Élingang, basa ajaran agama, manut ajaran agama duéné wénten sané kabaos panca satia. Salah satunya adalah satia hredaya, hati nurani itu. Tur satia semaya. Berarti agama bedik mana ya enggak? Gitu. Nggih, satia wacana. Catat kata-kata tiang. Kalau sekarang ini melanggar, tahun depan tiang pokoknya santai. Nggak ada paruman-paruman. Tiang, kalau Pak Mekel menyelenggarakan, tiang tidak. Catat itu, nih. Satia wacana, satia laksana. Bén sik, satia apa? Satia mitra. Nggih, dia setia sama kawan-kawannya niki, dia, iya, jangan melanggar Anda loh, jangan melanggar loh. Itu nggih. Itu satia anak Nabi nggih, satia mitra. Setia sama teman-temannya dalam arti positif. Satia itu kan luas sekali artinya nggih. Dia kejujuran, ketaatan, bahkan dharma dia, ya enggak? Kénten nggih. Nggih, kénten dumun prasida aturang titiang, nika untengné pisan, liu gati ada aturan kéné tapi sing laksana, maru minum mriku, wah, kalau mulu, untung. Niki pengalaman niki, yola sakit buang lingsiri niki, dané kelian banjar, astika sampun, sané tan rauh nak maké ngidih izin ngajak tiang, Mangku Sudiasa ngidih nunas izin, sami kontak-kontak. Kecuali Alas Arum dengan banyak semua durung. Nggih. Jero Gusti dados durung nggih. Nika. Ketut Widiani izin gitu nggih. Napi malih ten sareng. Ah, niki. Élingang niki. Ingat ya, yén ten mangkin kita berbenah, kapan lagi? Para yowana uning ten, yén iraga uyut kedékina ya umat lain. Cuk kedékina, apalagi sekarang zaman IT yang luar biasa. Béh, dong Bali nih orang serem mungkin catur brata penyepian. Adi saat nyepi itu pesu héran ya. Bapak umai di Abian Kauh. Begitu Bapak berjalan, wih, juk liwat di wah, adi, oh, nak balik ini, Pak. Oh. Nah, artinya apa? Tugas Anda selain ngarak ogoh-ogoh, ya, memberikan, ya, semacam, katakanlah, sosialisasi kepada teman-teman Anda, teman sejawat terutama. Biasanya anak-anak muda model begini, kalau teman sejawatnya ngasih tahu, dia pasti tunduk. Tuh, gitu dong, nyen deh. Sing raga jadi ngajinin nya lah kan. Kan sudah banyak sekali Hindu, kita minoritas adik-adik. Kita minoritas hanya 0,1 dari 200 sekian. Coba cari nanti. Kita minoritas, jangan merasa besar loh. Élingang itu, tetapi walaupun minoritas kita harus tunjukkan bahwa kita kualitas. Linuih kita loh, benten jadi mun. Niki penyemangat. Kalau enggak, sebab adik-adik nanti akan jadi saya. Kelak adik nikah, nggih, punya istri empat, bisa di sini. Kénten Pak Babinsa baru tertawa. Di sing yang terus ini. 2028 pun pamit pun nggih, adik-adik nah nggih. Gantian nggih. Tuh, kadang-kadang nuwun nggih. Niki élingang aturin semetone, terutama pacar, calon mertua, ya, kerabat, sahabat, ande tolan, sami sampun nyama beraya pisaga, tujuh pesu. Tapi buat sangat tanggung dia. Ya, kita di sini kelihatan bagus karena homogen. Coba kalau heterogen, coba. Lain baik Hindu ternyata. Negara kita udah dilecehkan loh. Nih, ampun kalau tuh. Kan ada di sana komunitas di mana itu? Di Lord apa namanya itu? Nah, itu dia aktivitasnya enggak seperti Nyepi. Dia keluar-keluar gitu kan. Nah, pikir dah. Karena niki sebagai ya harapan maksud tiang nggih. Mau gitu, bukan yang hebat. Kalau kita tidak menjaga, sila malih coba aja. Coba kayak ini kedua. Berarti dalam mengarah ogoh-ogoh juga harus demikian. Nah, niki dumun, ida dané sareng sami pamekas para yowana puniki. Demikian berita acara paruman tentang pembuatan pengarakan ogoh-ogoh dalam rangka menyambut Hari Nyepi Saka Warsa 1948 yang merupakan hasil keputusan paruman dibuat dengan sebenarnya yang sekaligus merupakan petunjuk pedoman dalam melaksanakan kegiatan pengarakan ogoh-ogoh dalam rangka menyambut Hari Suci Nyepi Saka Warsa 1948. Paruman ditutup dengan ucapan permintaan maaf bila ada hal-hal yang kurang berkenan serta ucapan terima kasih kepada peserta paruman atas perhatian dan partisipasinya. Nika dumun dan langsung kita buka sesi tanya jawab. Darma Dula. Magendu wirasa. Gendu itu artinya kumpul. Wirasa itu artinya musyawarah, nggih. Nggih. Magendu wirasa nggih, utawi temu wirasa. Terus, terus. Ida dané sareng sami nggih. Titiang langsung nonton niki. Napi mawinan urutan pengarakan ogoh-ogoh, napi sané sampun kawedarang sané tuni? Apa anak Sarum istimewa? Tidak. Apa yang lainnya tidak istimewa? Semua istimewa. Tetapi mengapa diambil Alas Sarum? Coba dengarkan dulu. Karena begitu Alas Sarum, Banjar Alas Sarum berangkat ke Setra Gede, pulangnya ke timur langsung gitu. Tidak berpapasan. Oke, biasanya kalau berpapasan, nah selama ini tidak ya terjadi begitu, menghindari ada gesekan begitu. Sekali lagi Bapak ulang, mengapa seperti itu urutannya, itu dibuat bukan sekedar jor-joran, bukan, dipikirkan itu loh. Ya, nah Alas Sarum dulu, di Pralida pulang ke Alas Sarum ke timur. Selanjutnya apa? Jero Gusti. Setelah di Pralina, pulangnya ke Jero Gusti. Jadi tidak ada masa yang berpapasan. Sebab dikhawatirkan pada saat itu memang terjadi berdesakan. Kalau sudah berdesakan memang cepat terjadi gitu. Oke, nah itu pertimbangannya. Terus nuansa daripada pengarakan ogoh-ogoh ini bernuansa Bali. Diminta ya jangan memakai alat-alat musik. Tolong dengarkan ini. Tolong didengarkan nggih. Jangan sekali menggunakan salon-salon yang gede-gede yang sering mengundang kekacauan gitulah. Nggih. Tek-tekan boleh, Pak, sing ngelah bonangan tek-tekan dadi. Ah, mun ngelah bonangan luunge, pakai beleganjur. Ya enggak? Dan nampaknya sekarang tiap banjar punya enggak? Kalau memang tidak ada yang bisa, pakai tek-tekan. Malah lebih mistik, lebih apa, sakral gitu daripada memakai musik seperti itu. Nggih. Dengar, dengar kata Bapak itu. Sekarang saya tanya dulu, Pundulu mana Pundulu? Ada. Pundulu ngirim. Oh, ternyata Pundulu ngirim sekarang, Abdu. Ya. Kalau kemarin tiang tunggu waktu rapat pertama tanggal 11, tiang tunggu kasih waktu 1 minggu biar ada, nggih. Terus setelah tanggal 18, ndak ada berita apa begitu. Berarti Dau Munduk, di belakang Dau Munduk, Pundulu nanti. Nggih. Kéné Pak Putu nggih. Bener. Hah? Pun dulu duluan bawa dados nggih. Nah. Mari bos Pak Putu juga mau meyakinkan nggih. Coba sebelum darma dulu. Niki élingang nggih. Waktu hasil pengumuman pertama diberikan tenggat waktu sampai 1 minggu kalau nggak salah ya. Jadi, dari tenggat waktu yang ada, apa barusan nggak ada? Oke, terus, terus. Nggih, jadi nika sampun disampaikan nggih urut-urutannya. Ya, kenapa dibuat demikian rupa? Karena satu, menghindari papasan nggih. Jadi seperti kejadian kemarin, senggolan sedikit sudah jadi masalah. Nah, niki kita pikirkan potensi-potensi yang akan timbul sehingga tetap kita sesuai dengan urutan. Kalau di berita acara sampun wénten urutannya, nah mangkin Pundolo masuk. Pundolo nika pembuatannya di mana niki? Jalan Kamboja. Nanti nika terakhir manten berarti nggih. Karena sesuai urutan, karena Dauh Munduk kan sebelah timurnya Dauh Munduk, Balai Banjar nggih, paling terakhir nggih. Nah, nika jadi seperti itu pengaturannya, karena kami memetakan potensi kalau terjadi papasan karena orang banyak bisa saja. Nah, kemudian mengurangi kerumunan, setelah selesai langsung pulang. Nah, nika harapannya. Kemudian penegasan tadi sudah jelas di beberapa berita acara disampaikan. Niki yang paling penting adalah pada saat pengarakan ya jangan mengkonsumsi minuman keras, alkohol nggih. Nah, karena pang ten kalau puta kalau matabuh akidik ya raga malah mekerat-keratan, karena itu yang membuat itu potensi sekali. Dari tahun ke tahun yang terjadi pemicunya adalah minuman keras. Ya, itu pemicunya. Maka dari itu niki penanggung jawab sami saling mengingatkan. Jangan sampai ada yang tidak masuk atau tidak ikut dalam proses pembuatan itu. Yohane yang lain sudah susah payah niki megadang sama membuat supaya kreasi itu bagus. Tapi ketika pas pengarakan datang-datang mabuk dari Banjar A misalnya, nikalah yang membuat kerusuhan kan. Kepayahan yowana yang selama sekian hari nika kan seperti pepatah hujan, kemarau setahun dihapus hujan sehari kan. Kan pocol dari ini. Kita membuat suatu kreasi ini untuk dipertunjukkan, ya jelas memberikan keamanan. Nah, napi malih niki dari tahun ke tahun kan wénten sumbangsih dari para warga. Nah, ida dané niki yowana pernah nggak menanyakan sumbangsihnya itu apa yang diharapkan oleh para yang memberikan sumbangsih krama? Ya jelas keamanan. Selain pertunjukan, kreasi, ya jelas keamanan itu. Coba tanyakan, Bu, napi harapannya tiang nunas sumbangan untuk napi harapannya? Pasti keamanan. Nika yang pertama. Yén beluung kreasi ternyata ribut rusuh kan jelék nika nggih. Nah, nika untuk memangkas nika, tiang tegaskan, semua menegaskan, jadi jangan ada mengkonsumsi minuman keras. Jadi ini momen 1 tahun sekali pang ten terus tercederai. Tahun lalu sudah tercederai. Nah, mudah-mudahan tahun ini jadi kita lebih baik lagi, apalagi sudah tegas dané kelian désa menyampaikan bahwa ketika niki ada permasalahan ya di tahun berikutnya ya jelas. Jadi tidak akan diselenggarakan karena adat dan tradisi itu adalah kewenangan daripada désa adat. Nah, niki sudah diberikan penghargaan, didengarkan, kemudian diberikan ruang dan dibuatkan aturan. Kenapa dibuatkan aturan? Ya, untuk menjaga keamanan dan ketertiban. Nah, aturan itu sifatnya mengikat dan memaksa dan kita harus patuhi itu untuk keamanan dan ketertiban. Nah, ini komandan mungkin tambahnya terus. Inggih, suksma titiang aturang majeng ring Pak Babin. Kamanah antuk titiang puniki sampun tinglas pisan. Yadiastun asapunika manut sakadi dudonan acara, mangda wénten darma tulik. Inggih punika titiang nunas ring pamilet paruman puniki, sapasira sané pacang wénten takénan durus, indik galah titiang sukserang sepenuhnya. Durus. Inggih, durus. Mangda tinglas santuka, mangda galang. Durus, sira taken, durus. Pang tinglas, pang galang niki. Tara napi saluiring punika sane patut kawedarang iriki, durus. Punapi, ten nggih? Nggih. Terima kasih untuk waktunya. Di sini tiang mewakili Yohana Prajahita dari Banjar Dinas Pemisangsit. Ada pertanyaan sedikit terkait dengan pralina. Nah, kan di hari H itu habis pengerupukan langsung ke setra. Nah, untuk properti dan segala macam, karena kita sudah, mungkin sudah kehabisan tenaga, jadi tidak bisa membawa ke banjar. Untuk apakah bisa sehabis H+2 dari pengerupukan itu propertinya diambil? Apakah ada pertanggungjawaban dari desa untuk besi dan segala macam? Nggih, suksma. Nggih, tapi berkaca pada pengalaman 1 tahun yang lalu, kan, nggih, kan kemarin juga sudah membuat berita acara dari masing-masing yowana, kan. Nah, nampaknya memang ada beberapa yowana di beberapa banjar yang membawa kembali, gitu, ogoh-ogohnya, gitu, nggih. Jadi niki karena sampun keputusan ring Desa Adat Bungkulan, gitu, mriki sareng-sarengin, gitu, nggih. Jadi untuk kalau bisa dimaksimalkan di hari nika, dimaksimalkan di hari nika untuk membuka propertinya, nggih. Kalau nanti terkait besi-besinya nika, mangkin kan ampun wénten di setra gedé nika sampun wénten pintu, gitu, nggih. Kan nika tertutup nika portal nika. Nah, rasa-rasanya di hari raya Nyepi ten wénten sira mrika. Nggih, walaupun pernah mungkin pengalaman, gitu, dan pernah pengalaman, jadi yang tidak memungkiri, gitu, nggih, pernah terjadi kehilangan besi. Nah, niki mudah-mudahan bisa ditanggulangi bersama, gitu, nggih. Kalau bisa di hari nika diambil propertinya, nanti di H+2 nika pagi-pagi silakan mengambil untuk rangkanya, gitu, nggih. Jadi nika sih menurut tiang, gitu. Karena di setra gedé nika sampun wénten, napi, portal rika, nggih, wénten portal, rasa-rasanya tidak ada yang ke sana untuk pemulungnya. Nika sih, Pak Trian. Inggih, suksma puniki, Bapak Sekdes, Sekdes nika becik pisan sampun. Yéning maosang patut, kalau kita berbicara dari aspek yuridis, kepastian, no way, tidak bisa ditawar-tawar. Hari itu ya hari itu, ampura nggih. Tuh. Tetapi sebuah aturan hukum katanya gitu, jangan hanya yuridis, tetapi harus sosiologis. Ada aspek utilitas, ampura bagus. Nggih. Nggih. Dia memberikan fasilitasi karena setra kita sudah di portal, nampaknya untuk hal-hal yang kita tidak inginkan bisa diminimalisir. Tetapi ingat, tetapi adik tadi yang tadi iwang wénten petaken pertanggungjawaban. Niki dia hanya memfasilitasi, hanya memberikan kelonggaran agar dari sisi kemanfaatannya terwujud dari aspek sosiologisnya niki. Nggih, yén maosang Pak Pandu tadi kan aspek hukumnya ampun. Yén sané patut kadi asapunika kan yang benar, tetapi wénten nunas, Pak, karena on sing ada tenaga. Nah, niki ampun. Biar tidak kaku, tiang berikan semacam kelonggaran, tetapi hanya memfasilitasi. Pertanggungjawaban hukum kami tidak bisa. Disclaimer. Ya, saya tidak bisa didupui, bahaya. Pak, untuk niki nak sekian kilogram amune, Pak. Iku, ampura. Kan ampun paham nggih. Biar tidak kaku kelihatannya, maaf. Wih, kaku di panitia ini untung sing dadi tempilan uyah di gitu. Dan lurus, tetapi untuk tanggung jawab saya tidak berani menjamin. Pokoknya tidak ada tanggung jawab desa. Ya, bagi pengunjung, helm, sepeda motor harus dikunci dan itu tanggung jawab daripada pemilik sepeda motor. Kan ada begitu. Nah, analoginya seperti itu. Bagi pemilik, para ogoh-ogoh durus. Yén makayunan jagi nitipang rika jebos, durusang. Dengan tetimbang, dengan pertimbangan kan di hari H-nya kan simpel. Kan wénten wana kelanca kelinci mriku kadang nggih, menawi. Nggih. Intinya, tiang hanya memfasilitasi, tetapi tanggung jawab angkat tangan. Kalau terjadi kehilangan. Kénten manten? Bisa diterima? Nggih, suksma. Tapi usahakan nggih di hari niki. Usahakan maksudnya nggih. Nggih, wénten malih, durus. Nggih, durus. Wénten malih. Sampun inglas iki? Pun, nggih. Nggih, duaning sampun puniki puput ring acara Dharma Tula. Sané mangkin ngiring sareng-sareng paruman puniki untanda antuk paramasanti, yén pét pradé wénten kekirangan utawi manah nyalit arsa ring sajeroning kayun, ngiring sareng-sareng ampurayang. Inggih, untanda antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.